Santir Bazar bwkhasteni Rajapur ADC amchaio ration o plastic ni mairung riwi hwnwi kok silsawi amchaini lukurok ration nogo kasulaikha. Koktwma thangnai 8 August o ration nokni simi Tiprasa amchaini lukurok mairung twlangwi amchaini nogo thanglaimani. Mairung twlangmani yagulo nogo thangwi mairung songkhe borok o mairungrokno twiwi bwkhao kok kasao. Yango amchaini lukurok joto thansa khlaiwi kwrak salo Tipra Mothani leader eba kheba Tipra Mothani adong Horendra Riyangno twiwi o ration nogo thanglaio, abo plastic ni mairung hinwi kok silsamung rigwi. Yango koktwma manwi Santir Bazar bwkhasteni SDM nokni simi DCS Pritom Sarkar o thaio phai sopaio. Pritom Sarkar phaiwi koktwma thumnairok bai kok satani bo saka, o mairung plastic de eba kheba tamo, abo naikolna bagwi rohorjakha. Naikolmani result phaiya sakno o ration shop bondo tongnai hinwi bo koktwma thumnairokno sai khwnarikha. Santir Bazarni simi Sanjay Murasini koktwma, Chumui TV. কত তারিখে নেওয়া হয়েছিল? 8 তারিখ। কতজনে নিছে ওই জন্য? হ্যাঁ? কতজন নিছে এমন? 8 তারিখ 16 জন নিচ্ছে, 16 জন। সবাই কি এভাবে অভিযোগ করছে? না, না, আর তো কেউ অভিযোগ করছে না। এর আগে, আজকে প্রথম না? আজকে প্রথম অভিযোগ। আপনারা কি চালটা দেখছেন? আমরা তো দেখছি, বস্তা খুলতেছি, দিতেছি, বস্তা খুলতেছি, দিতেছি। এখন কি এই চালটা আবার আছে এখানে আপনার শপে? এটা আর কইতে পারি না, এটা তো বস্তার ভিতরে। ঠিক আছে না, বস্তার ভিতরে কিতা আছে তো আমি তো আর কইতে পারি না, না? এটা কোন জায়গা, জায়গাটার নাম কি এটা? এটা তো রাজাপুর। কত number shop? 1 number, 1 number. আপনার নাম? ডিলারের নাম নিবাস চন্দ্র সাহা। যে অভিযোগ এনেছেন, mungsa kaham khe tongmai nai. Aro no sorkar no question khencho, bodi khe tangtho, bo mairung no immediately nang kaham ma khe investigation kheye. Tao chwng food mata no bo section no bo phone kheya, ba chini SDM sir no bo phone kheya, bani food inspector phai tong, tao ba aro phaiye sa phainai, bang khe sao chini ration bodi mang maya mani karono, chini yao proof tongo, jebo mairung de, bang jodi se rubber hiya khe beke wa ek hiya ang bo. Amo khe chini dealer bo sikar tongo je, tini chini bukhoyo, chini bahanang, ani ahanang. Boroni mairung twi khuk thangmo, abo mairung ron no twi khuk twi nao hiya dealer bo sikar wng tongo. Himba bo dealer ni kunu oporadh chwng dealer no hinmaya. Himba bo chini FCI ni je supply rimo, aro ni chini dalok yo ha. Naro de private o de, je kunu sorkar, bande chal khe business khe, bole Biplab Deb se dai le ma lanai. Amo ye chwng bodingma jinis tano, chwng youth tonai, fresh blood tonai, educated person tonai, intellectual tonai, farmer tonai, jara abodima joto united ongye, chwng mairung kwrwi khe cha ma kwrwi khe chwng thangmaya. Abo mairung se hampanda kaham ma chaya wng tong khe, chwng twmani rajniti khe yem sakchi rok mainai. Chini bwsa lekha pore, sakchi pore sokmainai. Aro mano chwng bodi khe tre tre jinis o pho chwngno hamya ma chari tongmani karono chini borok town jora o hamya ma biaram mayo ye joto bo thwi paio. Aro bai ang joto bai bwkha saya ma tongo. Sara Tripura o jodi se bodi khe mairung tong hai khe joto Tiprasa dopha youth tongnai rok no nang ri kabau jao. Je pa jaga o bodi khe follow kheye chwng sorkar no pressure ma rinai. Chini chamung kaham ma charinai, nongmung kaham ma nang rinai. Bodi khe wng tong hai khe bono chwng Indian ni je law tongmo, abo bai chwng Ishwar eba no ma sainai, Ishwar si khe kha thwiye chwng sorkar no vote rimani wngsi dui pho. Chwng public no vote riye sorkar phai paiye, sorkar chalok pai thang hai khe, bekhini chwngno mairung bai plastic mairung dalo chari yok. Abo joto public song nang thung ye, ang joto no kabo jao. Hambai. Mane, bwkha bo juse fresh ni kwrwi, karon bodima sudu dukhiya, bodima kangal gorib no buye ottachar khemo bai, machaya khe ottachar khemo bai, ba bodima chamung nungmungo hamyama manwi khusingye chariyamo bai khe khnama bai. Tini chini Santir Bazar area ni Rajapur 1 number ration shop, dealer na? Nibas Chandra Saha. Nibas Chandra Saha ni dukano chini roni takhu, chini roni bukhuk rok, kwrwi bwsa tongnai rok. Mairung wngphu o phaini hiye naisoye cha tongnai rok, tini mairung twi khukmani bisingo bo Rajapur dealer o tini rubber ni mairung bai, naidi bo rubber ni mairung bai khe tong. Rubber ni mairung bai mairung bai khe dalok ye phaiyama maina ha. Hingke bang twinai songcha naini Abo kaham khe bo muiya, colour pho different, emonki bo mairung thungno chwng pho waiye naiha, bo rubber dikhe sipui ma wngwi tongo. Hwnkhe bodi khe chwngno, chwng ma chungo je bo FCI ni de direct bodi khe supply riya. Na baire ni je bro, roni bisingo private limited company rok de. De bodi khe mairung rubber ni bano mano khuisingye bro no mwthwi ni khe ya. Aro miyang government no song chuo Atmanirbhar Bharat hinmani. Mairung ni loge o kwrwi mehnoti bro machaya msa manung ya msa. Mairung wngphuk phainai hinwi ration card kahano kha thwiye, ration card kahano asaye tongnai rokni bwsarok. Tini mairung twi khuk thwiye bodi khe ma hamya ma mairung dalok mo bai thwiye. Ong tongkhe bwkhe Atmanirbhar wngmai nai. Chini Tripura rajyo o chole tongo hinkhe chini je bodi ma kwrwi ni bwsa borok, ki Bangali, ki tribal, ma Muslim, joto kwrwi ni bwsa borok je ration mairung chai thwinai. Bodi khe wngkhe chini bwsa o biaram hamya ma, biyadi hamya ma phainai. Akhon to khe bodi mano upore sorkar upore chwng complain ma khenai. Karon sorkar Tripura rajyo o chalo tongmani bisingo chamung kaham rinai hiye bang tongno samani bisingo bekhimi bodi khe mairung chaya ma tongno chari bekhimi. Naidi chini mukhurok, chini bahano chwng soman tongnairok, English o soman tongnairok. Tini bo mairung no chani hiye bang phaio. Mairung o phainai hiye bang song song dealer no songo. Aphu o phainai khe aro jora bang bag twi naisogwi tongo. Aboni sio tini bodi khe mairung hamya ma chakhe, tini bo je emne se mwkhang som som ma chaya kaya ang tongmani bisingtwi. Bipod wngnai, biaram wngnai, biaram hamya ma mayo khe chwng bekhe nailanai. Hakhe mi ma sorkar khe mi Tripura rajyo o. Bekhe ma sorkar chwngno to o chalo e chariha. Joto bo wana pai tongo chwng bodi khe ma mairung chakhe koi din thangnai ma tongnai.